abatakano abange kurase binyoro biri tokorwa babeire bagwetera amakong'o amange gati yabo kunererirwa okoningorwa nabo igo koserwa kurase chimbwobo goikera kurwa enibo batigeirwe amo n'abagaka babo. Happiness Nyamoita ni garo yo mubwa batakana abo kurase nsemo ya Kijauri ibungi ya Burabwe county ya Kisii oyo kwane iri goro yo mukia beire gakobeka iri gosomi na gukinia abana baye nabo igasaereire egati ya makong'o ali abereka gwetera una omotakano. Mwancho murigeria Happiness ni gobono aorokirie omogokoye hasekiri egati abana bari bayanyarako bagakobakinia ase chinchira chobokong'u oyo mobo yo manyaruka niganyatuko bakago koria buya asekira sigi 12 asamatema manne akeisesi omwako itakurwa ase skuru ya banyaruka ya Tombe egento bona atebire nigara chikobe komo kya kone kyabona abana baye bonsi mbachikonyora ebirenge bya byechisemi nabo igo bwatoka obasemia ochi asabatakano banda bamenyeta ase binyoro imekone kyabona nkobeka baromokya natiba kwa moyo unagutumania muri kito Polycarp Okara ngoikaga igasti nseme chiga cha Kijauri ejijugo tukemeye wandiga ya Nyansiongo asitokumena amono musubati Happiness Nyamoita gakwerera enchera atigitwe buna omutakanwa agachando guikaga chaka kwemenyera bweka ase akinero bokong'u osomya abana baye bagachaka buna nibitina kurunyomba rende bagacha baganseli kurwa uno 2012 no ndege Kijauri nabona atemire mugo gukora chi contract mbugondo y'abantu natora no nicha nanyora nkenge n'umuntu n'uyigana rochonsire ikananyora nakande school fees na kuri egikirerete goikasayiga no mwana ye aserita Silva Kirubo oyokole byasogotema ko mwako yiga oheta asamatemo monene ye class kirigi 12 na kwenyorera a grade ekyobono class kunyara kabuge ko mukonya kwenda ase university. Nimekuwa struggle sana na fukuzwa school fees na kuja nakaa nyumbani, but hata nikirudi bado natia bidii, I don't give up, naongeza bidii na at last nimescore B- and I'm happy. Nenda kujoin nifanye teaching. Nyamoita boigo nigo aereire na injira berega gokonya muna basamaria baya abo bamukonyere gosomya umwana uyu iga wika okulire skuru yaye. Janet Nyaira niyo mubo abali bagendere ko bakomukonya Nyamoita gakwerere injira mukonyire nabo igo kubatu kugusegeta go cyase abasubati balia bagwetera yanga buna yiga gotakwa omoyo ikanyorekana bononga egikorote Nyamoita abigite yokorubwoya na nche gikorote kinakebekire natwarete a domestic issue ikagera na nche nkarumwane twasinda aruchi ase abantu especially the ladies bali bakonyora challenges kurwa ase chinywomo. They should never be discouraged na wonta ete goteba igo ni nanchi kura example engo kwanera nda bana abaisike ninganchi kwa kwanera nabate you see nchino muiseke na alinge bono muruche muna mali echichigo chachiaburukana lakini egento gitage echigo in your lifetime ni mirimo ya iri ogokora witira soko soma kwao. You are a very important person. Negento boigo musubati Nyamoita agendera ko bwagusingirira na kubwatoka oboseme bwaye go cyase abatakanwa tekenene ndatebyo umuntu urambwikane munanjuta bwatia sa okore kwirende tabasa korangi yekibarua nensi nimono nabagokora onyora nkenge kwa kuira teri korokana nga tabati plan yo gosomya umwana no mwalimu nuire no 500 nabakorora mabira na kimuguri onarengerete gosomya umwana neli atabati sosi buyayo oigo abamatibaye nigo bagokiri gitambukiro cy'umwana yuga gokoria buya egento bono bagendere ko bakuyisabira eyamategeka elio egendererie asa matuko alebosio nyigwete bya sana because musubati oberega go struggle sana gakurigiria abana baye elinde banyore school fees umwana yoitire ngo na university tukumusabira nyasaga gokonya nyore chibese yo ramokonye akoromokia elinda nyara ko bagakogenderera acha gokonya mamu mwabo bono Silva Kirubo niganyorire omogoko magayo gwetere mechande menge asokorie gasomo kuri no gosemerenga asa matukale bosio mbachi kunyara kwa bakonyoro musasoko asenke yiga egingo report rigeta sene kya uwanje tekya gatembe kurwasi nseme chiga cha Kijauri yigo tukemeye wadi ya Nyansiongo ebunga ya Burabwe me county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara.